จะเชิญวิทยากรจากช่วงที่2ขึ้นมาให้ข้อมูลความรู้ก่อนนะคะก็คือกลุ่มหงส์นะคะเป็นวิทยากรที่จะมาบรรยายหัวข้อด้านสังคมและวัฒนธรรมค่ะคุณ Abinash มัชฮีนะคะซึ่งเป็น CEO จาก Eastern Energy Plus Group นะคะขอเชิญท่านบนเวทีได้เลยค่ะ Good afternoon. Hope you are able to hear me properly. So I can understand Thai, but speaking Thai is a bit difficult with this kind of forum. But we will be presenting the slide in Thai, and you can read it, and afterwards if you want you can take it also, you can ask for it. So let's start with the topic given to me today, society and culture in doing business in Thailand, insights for success as a business perspective. So I would like to start with a concept which is deeply enrooted into culture and tradition. Any business we do, when we call a business, we immediately understand, oh, it is something to do with money, something to do with some asset, and no other thing comes to mind. But in reality, business is an idea. An idea, when becomes sustainable, is able to create money and able to sustain itself and grow itself. So now when we talk of idea, an idea comes from an individual or a group of individuals. So a group of individual or an individual, when they think something, it is always comes from the culture and tradition they are associated with or the environment they have grown up with. So let's start this short journey with a saying. Have you ever smiled in a meeting even though there is an issue of disagreement? This is the culture with the greatest strength and the greatest weakness. Welcome to the unique attitude, which is unique in every sense within itself. So, let's divide this saying into a smaller fraction and go into it. Consideration and harmony. In my very first meeting, which was conducted in Thai, everyone smiled even during the question and answer session. It was a very different culture and a very, very different attitude than the Eastern and the Western culture. Then second part of it, fun-loving attitude, or as we call it in Thai, sanuk and savai. Thai seems to like to have
harmonic atmosphere, and at work also the place of where they want to take out their stress or they want to be creative. This Sanuk and Sabai attitude is reflected in their daily life and routine, and the convenience store or it is any kind of services, they always want to be within this attitude. Sincerity system and respect to hierarchy. This is also a very integral part of Thai culture. Thai people highly respect the seniority. Once a boss for lifetime. And the sincerity and the uniqueness of out of every dictionary, the single word of Thai culture of being kreng chai. Because this word doesn't exist in any other dictionary other than the Thai. The next, indirect communication and saving face. Without elaborating, I will say this is also another attribute of the culture. Then the next part is giving and receiving importance, whether it is non-verbal or by clues, leading to long-term trust before any transaction. So, having described the culture and attitude, let's go to hierarchy and seniority, stability versus innovation. First attitude is strength, clear authority, respect, strong sense of loyalty to the leaders. Weakness limits younger voices or ideas and discourages the very essence of the business, which is risk taking. So, if we look at it as a contrast level, Eastern culture says hierarchy is flexible, but family influence is very strong. Westerners say flat structure, innovation is encouraged from the juniors. So, with the diverse cultural thinking and attitude, if we look at that Thai culture, it is in a way very, very unique. So, if we go to Thai communication, actually the attitude, body language and clue giving is beyond words. Normally they won't say, but their body language and clue says most of the thing than the words. As
Earlier I said also, they are very much crank-shy towards the foreigner. They prefer to be silent and smile, and they are always fun-loving, which is sanuk. So, we can conclude here, the Western company with their Thai partner agreed to terms only to learn later on that they never had a conclusion to intend to proceed even. So both parties smiled, shake hand, but in reality there was no intent of any business proposal. So the entire discussion may not yield any result without understanding the culture or without understanding the attitude of people. Business executive insights from an outsider. For any meeting or any kind of discussions, efficiency will emerge. But without harmony, there is no efficiency. Similarly, decision making often happens outside the room when they are meeting on a social way. But when the discussions happen, most of the thing, spoken or unspoken, is never been communicated properly. Thai business carry a very much social weight which is face oriented. So that's how it very much differs on the Eastern and the Western cultures. This can be termed as good or bad. So the answer is, it always depends upon a situation or environment. Cultural adaptation for gaining competitive advantage in Thai or Chinese market. Key cultural differences between Thailand and Chinese can be put in hierarchy, decision making, and values. So, if we look at the Chinese culture, it is mainly hierarchical structure, and they follow the hierarchy, decision making approaches, and the value system. So, as we discussed about the Thai culture, we can say the precedence is taken by Krengchai, patience, and harmony. In Chinese, it is direct hierarchy, ambitions, and competitiveness. Eastern culture, flexible, adaptive, sometimes argumentative. Western culture, transactional and efficiency first. So if we sum this up,
there is every way certain takeaway. So Thais can learn from the Chinese drive, but risk of losing harmony and success has to be balanced. Multicultural terms, the hidden dynamics. I'm not going to go to the each individual points. You can have the slide. So practically, what is trying to be communicated here, in every culture and every attitude, we have to see behind that attitude and culture, what is it? And so once we understand the hidden dynamics of this culture and attitude, then we can clearly see how to communicate and how to come up with a constructive decision to move forward. Multicultural terms are the hidden dynamics. Similar thing. Thais always avoid open conflict. Chinese tolerance conflict if it leads to a result. Eastern debate openly, sometimes very passionately. Western encourage conflict and healthy debate. So, with this kind of attitude, it depends what is the objective, where the discussion leads, and how the communication happens to have a effective decision making. But overall, if there is no trust, there is no business. So I have elaborated different level of the trust building in different culture, and you can go through the slides. So I'm not elaborating this. Now let's come to the conflict style versus decision speed. So I give you a comparison here. Chinese avoid confrontation, making first top-down decision with an authoritative attitude. Thailand avoid conflict with a smile, resulting in slower decision and delays thereof. Western confront conflict with force action, resulting in fast action with failing fast attitude. Because once you try to force, there will be resistance. Once there is resistance, it will fail fast. Eastern culture, confront debate, having a flexible direction, but come out with a chaotic result. So in practicality, what all this culture is saying, every culture or every attitude have a plus or minus. We have to learn and adapt so that the objective of the business is achieved based on a given scenario and a given means.
So I give you a case study. It is a real story, but I am withholding the company name and the parties involved. I managed a multinational project involving Thai engineer, Chinese manager, Eastern consultants, and Western clients. So the Thai engineer noticed clearly at the early stage that the timeline was impossible. But they went raising any issue because they were cranky. They don't want to talk. Thinking if we talk, what the other people will feel. So they kept silent. The Chinese manager kept pushing harder, assuming the silence of the Thai engineers as an agreement. The Eastern consultant tried to improvise the solution, but he came across as a disorganized to the Westerners. Then the Westerner client grew frustrated, asking, why isn't everyone speaking up? So given this scenario, I explicitly asked to the Thai engineer in private setting, and they admitted the issue. Once their concerns were shared, the Eastern consultant provided fixes. The Chinese managers adjusted their deadline, and the Western side appreciated the transparency. So, of course, this happened over a period of 1.5 years, but I am trying to summarize in a half page. So what practically I am trying to tell, there is always a solution, but we have to look beyond what is on the table or what is in front of us. So the objective achieving is the target, but the multicultural issue can be understood and addressed. ขออนุญาตนะคะคุณมาจี้จบเซกชันหนึ่งอยากจะให้ทางหนึ่งช่วยสรุปดรหนึ่งจะช่วยสรุปเราจะได้ไม่น่าเบื่อนิดนึงนะคะดรหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ช่วยท่านมาจี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขออนุญาตนะครับก็เดี๋ยวสรุปที่คุณมาจี้เล่าให้ฟังครับแต่ช่วงแรกไปเนี่ยคุณมาจี้พูดถึงว่าเนื่องจากคุณมาจี้เนี่ยมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็ประมาณ 20-30 ปีแล้วนะครับก็ตอนนี้สิ่งที่คุณมาจี้เขาได้มาทำงานกับทั้งประเทศไทยทั้งอเมริกาแล้วก็ทั้งต่างชาติมากมายเนี่ยสิ่งที่คุณมาจี้พูดถึงเนี่ยคือเรื่องวัฒนธรรมของประเทศไทยซึ่งในมุมมองคุณมาจี้เนี่ยเพราะว่าประเทศไทยก็มีความเอื้อเฟื้อมีความกลมกลืนกันอย่างมากแล้วก็เป็นประเทศที่มีทัศนคติที่รักคำว่าสนุกแล้วก็สบายแล้วก็มีการใช้ระบบอาวุโสลำดับขั้นกันค่อนข้างสูงนะครับพร้อมกับมีการสื่อสารเป็นรูปแบบของการสื่อสารทางอ้อมหรือว่าการแบบรักษาหน้าซึ่งกันและกันซึ่งก็เป็นที่มาของคำว่าเกรงใจซึ่งคุณมาจี้ได้พูดถึงครับว่าคำว่าเกรงใจเนี่ยเป็นสิ่งที่มีแค่ในประเทศไทยแล้วก็ไม่มีในประเทศไหนในโลกนะครับที่มีคำนี้อยู่ใน dictionary อาจจะมีใกล้เคียงแต่ไม่มีที่ไหนที่มีวัฒนธรรมของการว่าเกรงใจซึ่งกันและกันเพราะงั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็เป็นทั้งจุดอ่อนได้เช่นเดียวกันเช่นเป็นเรื่องของมีการใช้มีอำนาจในการตัดสินใจมีความจงรักภักดีต่อผู้นำเนี่ยค่อนข้างชัดเจนกว่าที่อื่นแต่ว่าแน่นอนก็จะทำให้จำกัดเสียงของคนรุ่นใหม่หรือว่าทำให้การก่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ innovation ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ค่อนข้างลำบากกว่าวัฒนธรรมอื่นๆโดยเฉพาะการสื่อสารแบบไทยเนี่ยที่ส่วนใหญ่เราจะใช้การสื่อสารคำพูดเราอาจจะน้อยกว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะครับแล้วก็วัฒนธรรมอื่นๆซึ่งบางทีเนี่ยคุณมาจี้ก็เคยเห็นว่า
บางครั้งเนี่ยก็เข้าใจผิดคิดว่าคนไทยมีการตกลงแล้วเนื่องจากคนไทยยิ้มหรือเงียบแต่ที่จริงแล้วเนี่ยหลังจากจบการประชุมไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นการทำงานที่พูดกันในห้องประชุมเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าไม่ได้เกิดการสื่อสารเพราะงั้นเนี่ยบางครั้งคุณมาจี้ก็เห็นว่าการประชุมกับทีมงานที่เป็นคนไทยในบางครั้งเนี่ยเป็นการประชุมที่ไม่สามารถจบได้ด้วยการประชุมในครั้งเดียวเช่นกันอาจจะต้องมีการประชุมนอกรอบนะครับซึ่งก็คุณมาจี้พูดถึงว่าเขาแบ่งเรื่องของการจัดการเรื่องข้อโต้แย้งแล้วก็เรื่องความเร็วในการจัดการแก้ไขปัญหาเนี่ยออกเป็น4รูปแบบนะครับก็ถ้าเกิดตามสไลด์นี้ก็จะเป็นอย่างของถ้าเกิดเป็นของจีนเนี่ยก็จะพูดถึงว่าจะมีการเลี่ยงการเผชิญหน้าแต่ว่าก็เกิดการตัดสินใจอย่างรวดเร็วด้วยการที่ใช้ระบบเหมือนระบบเท่าแก่เป็นผู้มีอำนาจชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าอย่างของตะวันตกเนี่ยก็จะใช้คำว่าเผชิญหน้าการโต้แย้งทันทีแล้วก็ดำเนินการทุกอย่างอย่างรวดเร็วเนื่องจากทางนู้นเขามีความเชื่อทางตะวันตกก็จะมีความเชื่อบางทีว่าfail fast fix fast ก็คือต่อให้ล้มเร็วก็สามารถซ่อมได้เร็วแก้ไขได้รวดเร็วหรืออย่างทางถ้าตะวันออกเนี่ยครับก็จะพบว่ามีการเผชิญหน้าการถกเถียงกันเป็นมุมกว้างมากกว่าแต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยบางครั้งก็จะช้าแล้วก็นำไปสู่ความโกลาหลบ้างในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหลายๆครั้งก็ด้วยการใช้รอยยิ้มของเราทำให้เกิดการตัดสินใจเนี่ยล่าช้าซึ่งก็เป็นรากฐานมาจากของคำว่าเกรงใจซึ่งก็คงจะต้องมีการ manage ของแต่ละรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับคุณมาจี้ยกเคสของที่ตัวเองเคยพบมาเนี่ยที่ได้ทำงานกับวิศวกรชาวไทยแล้วก็มีผู้จัดการชาวจีนนะครับพร้อมกับมีที่ปรึกษาแล้วก็เป็นลูกค้าที่เป็นชาวตะวันออกกับตะวันตกต่อเนื่องกันมากลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยวิศวกรชาวไทยเนี่ยบางทีรู้อยู่แล้วว่าเป็นไปไม่ได้แต่เลือกที่จะไม่พูดด้วยความเกรงใจแล้วทุกคนก็คิดว่าเป็นการตกลงกันแล้วก็เดินหน้าต่อสุดท้ายเนี่ยไทม์ไลน์ก็เกิดการดีเลย์จนสุดท้ายเนี่ยต้องมานั่งคุยกันนอกรอบว่าสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นถึงจะเข้าใจว่าวิศวกรไทยเนี่ยไม่สามารถทำให้ได้ตามไทม์ไลน์จึงจะต้องมานั่งคุยกันใหม่แล้วก็รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะปรับแผนเวลาหรือว่าทำโซลูชันใหม่ๆเพราะฉะนั้นคุณมาจี้ก็พบว่าหลายๆครั้งเนี่ยในเคสเนี่ยก็จะเป็นหรือความเงียบหรือว่าความพยายามในการรักษาหน้าเนี่ยของคนไทยเนี่ยบางทีก็ทำให้เกิดความเข้าใจอย่างร้ายแรงได้เช่นเดียวกันครับขออนุญาตคุณมาจี้เชิญต่อครับ Okay, so you note it down. I will just expand this part. So practically my first job in Thailand was to implement a ERP system. Before me, there was one Canadian consultant, one American consultant, one Chinese consultant, and one Middle Eastern consultant. And the last one was Thai consultant. So the company tried to implement the ERP system 6 times. But the project failed. 6 times the project failed. Then I was brought in, asking me to implement the project. The project had 2 parts. It is the ERP system. The user is the accountants and the finance people. The people who are implementing it is the IT personnel, computer personnels. IT personnels are very much experienced with their IT knowledge, but the accountants, they go by the law of accounts, accounting standard, and the audit requirement. So the accountants speak their own language, what they want, but the IT personnel do not understand what the accountants want. They only know what technically can be done or what technically cannot be done. Now, on the top is the project coordinator. He doesn't understand accounting, neither he understands the IT. So we have a unique situation, 3 group of people, nobody understand each other, requirement, but the project has to be implemented. Now the IT guys go and talk to the accountants,
They don't understand, but they smile. So the IT guy thinks they understood, and he go and implement. Then the system is delivered, and they report to the boss, done. Then the system cannot be used. So it repeated itself 5 times. So my job, when I started, because I myself is an accountant, I'm a graduate from IT, so I understand the IT, I understand the accounting. And I also understand the timeline from the project manager. So I talk to the Thais, the accountants, what do you want? So they say, we have told many times, 6 times already, what else we have to say? No, calm down, don't be angry. Tell me what do you want? No, what do you mean? What do we want? We want the accounting to be done. Okay, fine. Can you tell me what kind of reports you want from the system? And what is the detail of the reports you will require? You require it every day, you require it 15 days, you require it 30 days, you require it 1 year. What do you want? And can you give me the sample of the reports? What do you want? Then they say, oh, nobody asked this question. Okay, fine. Now I'm asking, can you give? So they gave. Then I understood, okay, if this is their requirement, what should be the input? What they should do? How the system should help? And how the report will come out. Then I have to talk to the IT guys. Hey, you implement A, B, C. You put this program in the front line for them. And this will be the background processing. And this is the report I want. And the result came out that this was the first project in the entire world that the system was implemented within 7 days. Normally, implementation of ERP takes years. And with that experience with my current company, we implemented ERP from scratch to go live within 1 year. ครับคุณมาจี้พูดถึงแชร์ประสบการณ์ตอนที่คุณมาจี้เข้ามาในประเทศไทยช่วงแรกนะครับก็มีเป้าหมายคือจะต้องมา implement ระบบ ERP ในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็มีทั้งคนแคนาดามีทั้งอเมริกามีคนจีนแล้วก็มีคนจากตะวันออกกลางที่อยู่ในทีมนะครับโดยที่ทีมที่ทำงานเนี่ยก็จะเป็นทีมคนไทยส่วนใหญ่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นเรื่องของ ERP เนี่ยตอนนั้นที่เข้ามาหลักๆเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นระบบ implementation ที่ fail ไปแล้วหรือล้มเหลวไปแล้วทั้งหมด6ครั้งเข้ามาถึงเนี่ยก็กลายเป็นว่ามี2ทีมนะครับในการสื่อสารกันที่ไม่สามารถเอาระบบขึ้นมาได้ก็คือทีมการเงินและบัญชีซึ่งจะคุยแต่เรื่องของระบบมาตรฐานบัญชีระบบกฎหมายแล้วก็รีพอร์ตที่ตัวเองต้องการในขณะที่ทีม IT ที่เป็นคน implement เนี่ยก็เป็นสาย IT ไม่ได้เข้าใจเรื่องระบบของบัญชีของการเงินในขณะที่การ coordinate ทั้ง2ทีมเนี่ยก็มีการสื่อสารกันโดยที่มีปัญหาทุกครั้งในการประชุมเนี่ยทีม IT ก็จะมีการพูดถึงเรื่องระบบของตัวเองทีม Account ก็พูดถึงระบบของตัวเองสิ่งที่ได้พบเจอในช่วงแรกเนี่ยกลายว่าทั้ง2ทีมเนี่ยตอนที่คุยกันเนี่ยก็จะมีการยิ้มให้กันแล้วก็ไม่มีการสื่อสารถ้าเกิดเข้าใจอย่างไรหรือว่าต้องการรูปแบบไหนอย่างไรก็จะเป็นการประชุมที่รับฟังอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งทำงานออกมาแต่ก็ไม่ตรงกับตามที่ตัวเองต้องการทำให้ระบบเนี่ยไม่สามารถเอาขึ้นมาใช้ได้เพราะไม่ตรงตามที่ทีมบัญชีต้องการจนกระทั่งเนี่ยเข้ามาถึงเนี่ยสิ่งที่คุณมาจี้ทำเนี่ยก็เลยต้องมีการคุยนอกรอบนะครับจากทีมบัญชีการเงินนอกรอบแล้วก็มีคุยกับทีม IT นอกรอบก็เป็นคุยกับทีมบัญชีว่ามีปัญหาอย่างไรคิดว่าสิ่งที่คุณมีปัญหาเนี่ยคืออะไรอยากได้ยังไงจนทีมบัญชีก็เลยบอกมาว่ารีพอร์ตก็ดีหรือว่าของที่ทาง IT ทำส่งมอบให้มาก็ดีเนี่ยมันไม่ตรงกับตามมาตรฐานหรือว่าไม่ตรงกับตามสิ่งที่เขาอยากได้คุณมาจี้เลยต้องมาเก็บ requirement ใหม่ออกแบบรีพอร์ตใหม่ให้ตรงตามที่ IT ที่ทางบัญชีต้องการนะครับเพื่อที่จะเอาไปส่งมอบให้กับทาง IT ว่านี่คือสิ่งที่ทางบัญชีต้องการ
จนสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เข้ามาแล้วก็มาทำการสื่อสารแบบตรงไปตรงมากันอย่างเนี้ยทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ต้องมาคุยกันโดยตรงกลายเป็นว่าเราใช้เวลาแค่ประมาณ7 วันที่จะสามารถเอาระบบขึ้นมารันได้นะครับแล้วก็ทำให้เป็น full system ได้เนี่ยของ ERP เนี่ยก็โดยใช้เวลาไม่ถึง1 ปีครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างครับว่าการสื่อสารที่พบเจอกับทางคนไทยเนี่ยในหลายๆครั้งเนี่ยทำไมถึงเกิดปัญหาแล้วก็ทำให้ต้องมีการคุยนอกรอบกันครับ So let's go to the regulatory framework like the law and regulation concerning the foreign businesses and with the local partnership. So the main factors are like Foreign Business Act, need for Thai partners, BRI incentives, licensing and bureaucracy, informal reality or the what do you call the subcurrent issues. So Thai businesses often underestimate how a outsider experience these laws, and the Thai firm going global, the challenge is reversed. So the business environment always governed with certain laws and regulation. So we cannot assume as Thai the foreigner understand our regulation, and when the Thai companies go abroad, they also have to understand how the framework changes when it comes to the regulatory and the bureaucracy. So unless this understanding is clear, or this understanding is properly understood and implemented, the success cannot be achieved. Okay. Now, social expectation and corporate social responsibility (CSR), community involvement, environment sensitivity, and ethical commitment. When we talk of CSR, corporate responsibility or social responsibility, doing business is one thing, making profit is one thing, but contributing to the environment and community by doing a ethical business and involving every party into the business in a sustainable manner can grow the business. But if you think a business by making profit can grow in this current world we are living in, it is not possible. Because the speed of communication, the speed of traveling, and the amount of data and analysis or analytic capability available at this point of time has dramatically changed. Anything happens in any part of the world, you know within seconds. Traveling also has cut down its distance into many fold. So, your best safeguard of business or sustainability is your community and environment surrounding it. So CSR has become an integral part of the business. It's an obligation, not a responsibility. So if we don't understand the obligation part of it and we think, oh, it is a responsibility, let's do it little bit, it's not going to work.
หนึ่งครับคุณมาจี้พูดถึงครับตัว CSR เนี่ยที่เราเรียกพูดถึงเรื่องตัวกฎหมายเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยที่จริงก็จะเห็นว่ามีเรื่องของเอกสิทธิ์อะไรต่างๆที่จะให้ช่วยกระบวนการในการขอใบอนุญาตอะไรต่างๆทั้งท้องถิ่นหรือว่าอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าคนไทยเนี่ยบางทีอาจจะเข้าใจว่าเราถนัดใช้ทางลัดใช้ทางลัดซะเยอะนะครับก็เรื่องของคำว่าเป็นพรรคพวกกันอะไรกันต่างๆเนี่ยซึ่งสิ่งที่คุณมาจี้เคยสังเกตเห็นเนี่ยคือพอคนไทยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็ใช้เรื่องของระบบของสายสัมพันธ์และทางลัดเนี่ยค่อนข้างเป็นประจำจนกระทั่งพอไปเจอที่ต่างประเทศเนี่ยที่ระบบพวกนี้ใช้งานไม่ได้ก็จะเจอว่านักธุรกิจไทยบางท่านที่ไปต่างประเทศเนี่ยก็จะเจอความซับซ้อนแล้วก็ความไม่เคยชินกับเรื่องของกฎระเบียบนะครับในขณะที่เรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรนะครับคุณมาจี้บอกว่าของประเทศไทยเนี่ยเรามีคำพูดที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นเหมือนคล้ายๆคำว่าบุญคุณนะครับหรือว่าการที่ประเทศไทยเราใช้ระบบ CSR เนี่ยจะเป็นแตกต่างกับทางตะวันตกนะครับซึ่งของประเทศไทยเราจะใช้เรื่องของการมอบของตอบแทนต่อสังคมหรือต่อชุมชนโดยรอบซึ่งคุณมาจี้บอกว่าเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากในสังคมไทยก็คือการที่ให้ชุมชนโดยรอบของเราเนี่ยได้รับรู้หรือการเห็นว่าเรื่องเราลงไปร่วมทำบุญต่างๆหรือสนับสนุนงานประเพณีเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพื่อที่จะให้ธุรกิจแข็งแรงโดยเฉพาะภายในพื้นที่ซึ่งแตกต่างกับทางตะวันตกซึ่งจะเป็นเรื่องของรีพอร์ตหรือของรายงานที่เป็นเรื่องของการทำ CSR มากกว่าในการที่ทำรูปแบบของร่วมกันกับชุมชนครับ And this CSR can be a business tool also. I give you example. With the Thai culture, as we at the beginning talk about sabai, sanuk. If you look at one of the company in Thailand, Coca-Cola, they are famous for happiness and sanuk. This has been associated with the brand already. You cannot separate it. Any festival, Coke. Movie, Coke. Going to party, Coke. So, how this Coke name become a synonym of happiness? So, this is possible when you rightfully understand the CSR and you associate with the daily culture and life of people, you become a part of their life. So this is a very unique example in Thailand, which a multinational corporation has adopted very successfully. คุณมาจี้พูดถึงครับว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเรื่องของการเอา CSR เรื่องการทำกิจกรรมมาเนี่ยให้มาเป็นอาวุธทางการค้าของเราได้เนี่ยก็ยกตัวอย่างของโคคาโคล่านะครับอย่างที่หลายๆท่านอาจจะทราบครับส่วนใหญ่ในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเป๊ปซี่เนี่ยจะเป็น dominant market ในประเทศต่างๆเหนือกว่าโค้กนะครับแต่ยกเว้นที่ในโค้กในประเทศไทยเนี่ยซึ่งเป็นตัวอย่าง case study ก็คือโค้กในประเทศไทยจะมียอดที่ค่อนข้างดีกว่าเป๊ปซี่นะครับทั้งนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะของโค้กเนี่ยก็คือการจับกลุ่มของคำว่าความสุขหรือว่าคำว่าสนุก happiness นะครับกับโค้กการที่ทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงกรานต์เฟสติวัลหรือการที่เอาแบรนด์ของโค้กของเขาเองเนี่ยไปร่วมอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าสนุกสนานเนี่ยมันตรงกับวัฒนธรรมหรือว่าจริตของคนไทยทำให้แบรนด์ของโค้กเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับความชื่นชอบนะครับแล้วก็ทำให้เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มียอดขายมากที่สุดอันดับต้นๆในเอเชียครับThen if we come to building credibility, good governance, and establishing trust and transparency and reputation in the Thai market. Credibility, transparency, networking, all these are tools. But using it in the right context can give you such a intangible value that you will become a part of the people. So, the credibility or reliance
of people on your brand or in your business is the key of the success. Here I won't tell the name of the company, but there was one company who was very successful, but somehow they made a promise to make certain donation to one of very established temple for some renovation. But they had some trouble after that in their business and they could not keep the promise. And it became a social issue with the community near that temple, and within no time the company lost more than 50% of their clients. No. คุณมาจี้พูดถึงว่าในประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นว่าเรื่องระบบเน็ตเวิร์กหรือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญมากสำหรับประเทศไทยครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ให้ความสำคัญกับมันเราก็จะทำให้เกิดปัญหากับเราได้นะครับหรือว่าโดยเฉพาะเรื่องของคำว่าความไว้วางใจเป็นหัวใจมากสำหรับในสังคมไทยในหลายๆแห่งนะครับเป็นเรื่องของยกตัวอย่างครับก็คุณมาจี้ก็พูดถึงว่าเคยเจอก็เป็นบริษัทที่เป็นบริษัทโลคอลที่คุณมาจี้เคยเห็นที่มีการตกลงว่าจะทำการบริจาคหรือว่าการจะทำร่วมกิจกรรมภายในพื้นที่ชุมชนนะครับกลายเป็นว่าถึงเวลาปุ๊บเนี่ยไม่สามารถทำตามคำพูดที่ตัวเองให้ไว้ได้อาจจะด้วยความที่ว่าตัวเองสะดุดล้มหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาทางการเงินต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าก็บริษัทนั้นก็หลังจากที่ไม่สามารถทำตามที่ให้คำมั่นสัญญากับชุมชนได้เนี่ยก็เกิดการคล้ายเสมือนกับการบอยคอตบริการของบริการอันนั้นไปทำให้เกิดการสูญเสียนะครับหรือว่าการเสียหายเรื่องของยอดขายหรือว่ารายได้จากชุมชนนั้นไปประมาณสัก 40-50% อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่คุณมาจี้เคยเจอว่าประเทศไทยเนี่ยต้องถ้าเกิดเป็นคำมั่นสัญญาของตนเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากหลายครั้งที่เกิดว่าไม่สามารถรักษาคำมั่นสัญญาหรือคำพูดของตัวเองได้เนี่ยความไว้วางใจที่เคยสร้างมาเนี่ยก็อาจจะเกิดการสูญเสียแล้วก็เกิดผลกระทบต่อธุรกิจของตัวเองได้อย่างรุนแรงครับ So let's come to the last part of this discussion, a short journey. Key takeaways of this cultural insight for business success. So I give the importance to harness the Thai strength consciously. So we have to understand how the Krang Chai works and how to work around it to make sure that the two-way communication or two-way trust is established. And doing this in a Sabai and Sanuk way. And hierarchy ensures loyalty. We can put any system, but if there is no loyalty, then no system will work. Second part is avoid the common cultural traps such as silence, smiles, and being a part of the people, assuming the value behind it. And the lesson from compassion, once we adhere to this, then even if the Thai people already know this, from an outsider perspective, it may look very strange and different. So this can be very powerful tools in your hand and can be very dangerous to you at the same time. So there is a need of balancing this thing by a clear understanding of these values and cultures. คุณมาจี้ครับพูดถึงว่าเรื่องของจุดแข็งของคนไทยเนี่ยที่คุณมาจี้ได้ประสบมาเนี่ย
หลักๆนะก็3อย่างคำว่าเกรงใจคำว่าสนุกแล้วก็คำว่าลำดับขั้นนะครับเพราะงั้นคุณมาจี้จะบอกว่าคำว่าเกรงใจเนี่ยเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนเพราะงั้นก็จะต้องมีการสร้างสมดุลอย่าให้คำว่าเกรงใจเนี่ยมาทำให้งานไม่เดินหรือว่าทำให้มีปัญหาในขณะที่ถ้าเกิดเราไปสนใจอยากจะให้เกิดการดีเบตกันภายในองค์กรมากขึ้นก็ต้องควบคุมไว้ให้ยังมีความสนุกอยู่ภายในองค์กรเพื่อที่จะให้พนักงานเนี่ยหรือว่าคนในองค์กรเนี่ยยังสามารถแสดงตัวตนของตัวเองได้ในขณะที่คำว่าลำดับขั้นของประเทศไทยเนี่ยของชุมชนคนไทยเนี่ยก็จะบางทีเนี่ยก็ทำให้เกิดการตัดสินใจที่ได้ดีขึ้นง่ายขึ้นแต่ว่าหรือว่าทำให้เกิดความภักดีที่มากขึ้นแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าคำว่าลำดับขั้นเนี่ยทำให้เกิดมุมมองจากคนรุ่นใหม่เนี่ยหรือว่า innovation เนี่ยอาจจะลดน้อยลงนะครับเพราะงั้นสิ่งที่คุณมาจี้พูดมาเนี่ยหลายๆอย่างผมเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ในนี้คงทราบดีอยู่แล้วเพราะว่าก็คงเป็นเรื่องของวัฒนธรรมไทยแต่พอมันเป็นมุมมองจากคนนอกออกมาเนี่ยหรือว่าจากชาวต่างชาติมาถึงเนี่ยคุณมาจี้รู้สึกว่าอันนี้เป็นพลังที่น่าทึ่งแล้วก็น่าภาคภูมิใจมากแต่ว่าก็เป็นมีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดเราไม่สามารถจัดการเรื่องของภายในองค์กรตัวเองให้ได้ดีก็อันนี้ก็จะเป็นจากมุมมองคนนอกมองเข้ามาในวัฒนธรรมไทยที่ตัวเองได้รับรู้ครับSo, try to conclude it. Let's see. If we understand the word krengchai, that I am feeling ashamed or fearfulness for how you will feel about something when I do something. So, even describing it is so complex. The meaning cannot be understood. It only can be felt. So understanding this through this couple of steps, what I try to describe here is not going to be covering the entire thing, but it is only to give you all a sense that how this culture, which have the very profound sense of loyalty and harmony within it, can be harnessed by the outsider, and without losing the Thai identity, we can become the part of other culture. คุณมาจี้พูดถึงครับว่าคุณมาจี้เนี่ยพยายามอธิบายคำว่าเกรงใจแต่ว่าคำว่าเกรงใจเนี่ยก็เป็นคำที่รู้สึกว่าอธิบายได้ยากด้วยคำพูดเนี่ยได้ยากเหลือเกินแต่ว่ามันเป็นเหมือนแค่อะไรที่เราได้รับความรู้สึกหรือว่าได้รับรู้ได้ด้วยตนเองซึ่งก็ต้องคอยดูให้ดีแล้วก็คอย manage บริหารสิ่งนี้ให้ดีครับเพราะว่ามันอาจจะกลายเป็นว่าสิ่งที่ทำให้เราไปเสียเปรียบต่อคู่ค้าท่านอื่นก็ได้ในขณะที่กลายเป็นว่าเราก็สามารถใช้ส่วนที่เรียกว่าคำว่าเกรงใจจากคนอื่นเนี่ยเพื่อทำให้ตัวเองไปมีจุดแข็งที่มากขึ้นได้เช่นเดียวกันแล้วก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้วัฒนธรรมไทยหรือว่าจุดแข็งของความเป็นไทยเนี่ยสามารถออกไปแข่งขันหรือสู้กับวัฒนธรรมอื่นๆหรือว่ากับคู่ค้าธุรกิจจากประเทศอื่นได้เช่นเดียวกันครับ So as a conclusion, I will try to say, Thailand no need to place itself competing with the Silicon Valley, nor trying to become the fastest train city of Shanghai. But Thai itself have such a social value which can become a world destination for businesses and a very innovative and culture-oriented business which can put its place which no one can compete. คุณมาจี้บอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณมาจี้เห็นแล้วอยากจะฝากไว้คือคุณมาจี้เชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบหรือว่าต้องการที่จะเป็นเหมือนซิลิคอนวัลเลย์ของอเมริกาหรือว่าอยากจะเป็นเมืองที่มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงแบบเซี่ยงไฮ้ก็ได้เพราะว่าจุดแข็งที่แท้จริงของเราเนี่ยคือความเป็นไทยของเราที่มีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการทำงานเรื่องของความประนีประนอมความอ่อนน้อมซึ่งสร้างความกลมกลืนได้สร้างความน่าเชื่อถือของตนเองได้เพื่อที่จะเป็นจุดหมายของการลงทุน
ให้กับประเทศต่างๆได้นะครับแต่ทางนี้เราก็ต้องดูว่าเรื่องของจุดอ่อนที่มีเนี่ยหรือว่าประเด็นที่คุณมาจี้รู้สึกเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราสามารถจัดการเรื่องปัญหาที่มันมาพร้อมกับจุดแข็งได้เนี่ยจุดแข็งเหล่านี้ที่เราพูดถึงไปก็จะสามารถกลายเป็นจุดแข็งที่เปล่งประกายแล้วก็สามารถไม่ใช่แค่เป็นอันดับหนึ่งในไม่ได้ว่าเป็นแค่ในเอเชียแต่สามารถเอาตัวเองไปแข่งขันในเวทีระดับโลกได้ครับขอบคุณครับ So I give you only one last example with the name of the company. And you can do your own research and you can understand how this can be achieved. In the world, there is only 2 companies left today for making the equipment of steel plant apart from Japan. Japan is not counted as number 1. Number 1 is Germany and number 2 is Italy. And they manufacture 90% of the equipment of the steel plant. In Germany, there is not a big company. It is an OEM company cluster which makes this machine. But in Italy, there is a company called Danieli who makes entire equipment of the steel plant. During Tom Yam Kung crisis, when the whole Asia was in a turmoil, Danieli made a unique decision to move their entire production to Thailand. Today, Thailand is the global production hub of Danieli Thailand. Why they did that? They saw the potential of Thai engineers. They saw the potential of Thai workers whom they can train. They can sponsor them to study. They can take them to Italy. They can train them and they can deploy them back in Thailand. And their production cost can reduce more than 60% if they would have been producing in Italy. Today, it is one of the most successful study which this Danieli Thailand has achieved. And its business has grown more than 100% since 1998. นั่น ครับคุณมาจี้พูดถึงว่าก็อยากยกตัวอย่างว่าทำไมประเทศไทยถึงจะกลายเป็นฮับของอะไรหลายๆอย่างได้นะครับถ้าเกิดมีการบริหารที่ดีเนี่ยอย่างเช่นอย่างคุณมาจี้บอกว่าทุกวันนี้เรื่องอุปกรณ์วัสดุพวก steel equipment ในการผลิตพวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้ครับในโลกนี้ตอนนี้มีอยู่แค่จากหลักๆเนี่ยอยู่แค่2ประเทศจาก2โรงงานเท่านั้นก็คืออันนึงอยู่ที่ของเยอรมนีและอีกอันนึงคือของอิตาลีชื่อบริษัทชื่อ Danieli นะครับซึ่ง2บริษัทนี้สามารถผลิตวัสดุเนี่ยพวกนี้ได้ประมาณ 90% ของที่ผลิตอยู่ในโลกในปัจจุบันซึ่ง Danieli เนี่ยในช่วงปีต้มยำกุ้งเนี่ย Danieli เห็นโอกาสที่ในประเทศไทยแล้วก็ย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่ประเทศไทยและทำให้ฐานการผลิตในประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดของ Danieli ไปแล้วนะครับทั้งนี้สามารถสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ Danieli เนี่ยมาทำการศึกษาแล้วก็เห็นศักยภาพของคนงานไทยของวิศวกรไทยของทีมงานในประเทศไทยนะครับจนทำให้มาลงทุนแล้วก็ขยายฐานการผลิตทำให้การค่าใช้จ่ายในการผลิตเครื่องจักรของเขาเนี่ยลดลงไปได้มากกว่า 60% ทำให้ตอนนี้ Danieli ก็จะให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถกลายเป็นหับหรือว่ากลายเป็นศักยภาพของทีมงานไทยเนี่ยสามารถขยายเป็นระดับโลกได้ถ้าเกิดมีการบริหารการจัดการที่ดีแล้วก็มีการบริหารความเสี่ยงที่ถูกต้องครับ So with this, I would like to conclude my presentation. So if you have any question, you are free to ask. หากท่านใดมีคำถามสามารถถามได้ครับขออนุญาตจบการนำเสนอไว้เท่านี้ก่อนครับเชิญเจต่อเลยค่ะเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามเชิญเลยนะคะไม่ทราบว่าท่านไหนมีคำถามบ้างไหมคะถามเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะเพราะว่าผู้ช่วยของคุณมาจี้สามารถ
อ๋อคุณมาจี้ฟังภาษาไทยออกแต่ว่าจะแปลเอาเลยดีกว่าพูดเลยค่ะ คืออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถส่งถามคุณมาจี้เป็นภาษาไทยได้เลยคุณมาจี้เข้าใจภาษาไทยดี แต่ว่าอาจจะตอบอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ดร.หนึ่งในการทรานสเลทนิดนึงค่ะเชิญค่ะพี่ละเป็นพี่ละนี่เป็นบริษัทต่างชาติที่เป็นตัวแทนภาคพื้นอาเซียนที่มาทำงานในเมืองไทยเหมือนกันค่ะคุณพี่ละอาจจะมีอะไรแชร์นิดหน่อยค่ะ Thank you, Kunmachi, to share us your experiences that you have been in Thailand quite long. So for today's discussion, that we try to understand about your comment about the Thai culture. So from your experience that you have been working with the Thai people many years, what do you think that for Thai people can be improved so that can be accepted to blend to the global? Okay. As I said, the potential of Thai people or their thinking capability is very good. But the only problem they have a problem of communication. And number two, the willingness to speak is very less. Too shy. So, what I do in my company nowadays, I tell them, hey, you are working with the machine 12 hours, 8 hours, 24 hours. So, you tell me what you need so that your performance should improve and the company will benefit, and whatever the company benefits, you get a share of it. We are in the business of waste management. So we have a team of 10 people. When the waste from municipality comes, to check it. And if there is some materials, unwanted which we cannot use, take it out. They get their normal salary. But in order to improve them, we started a very simple way of managing them. We told them, okay, whatever you recover and whatever we can sell it for, you will have a X percentage of that thing. Can you tell me how much is their monthly income today? Just make a guess. For today, right? Per month, how much they make? Roughly around 12,000 to 15,000 per month. Okay. So I give you the figure. Each of them make more than 50,000 baht. 50,000 is what I get. So if they are getting 50,000 baht, that means the company is benefiting more than that, correct? For sure. Because they put their heart into that job. And even from the garbage, when they get a diamond ring or they get a gold chain, they can keep it. We don't want it. Okay. So, their heart is in there. So, we don't have to do anything. We don't have to tell them anything. They do it by themselves. And they also know how to do it. So, only thing we need to do is to earn their trust and give them environment that they are free to speak. And that changes everything. Thank you. Thank you. Thank you. ขอบคุณพี่ฝนนะครับที่ให้โอกาสถาม Anyone else? อันนี้เป็นหนึ่งในจำนวนเพื่อนเรานะคะที่มี
ฮัลโหล ขอโทษนะครับผมเป็นคนไทยครับ ตอบ So you also have become Thai, correct? Yes, เกรงใจ Yes, I'm a Singaporean. Yeah. I started a business in Thailand for the last 9 years Okay. with my wife. It indulges in like playgrounds for children, and predominantly we have outlets in central malls and whatnot. So my personal observation, I tend to agree with you. A lot of Thais, when they are entering into MNCs, one of the biggest shock that they will encounter is the culture that Europeans and Americans especially, they're very forthcoming. Yeah. You know, they are not very focused on hierarchical structure, which I observe that in Thailand is very strong, right? Yes, sure. They are very conscious about their title, designation, and that prohibits them from speaking their heart and what's on their mind, and you know what could potentially be the solution to the problems on the table. Correct. And so I have the opportunity to work with a few Thais when I was back in Singapore, and they also themselves, you know, schooled in Thailand, work in Singapore, and they acknowledge that that is a very big problem and issue that they encounter, right, when they go through the transition. So I tend to agree with you that for us to change this whole dynamics, I think it's a tall order. It's difficult, right? Because of the strong hierarchical structure and the focus and the emphasis, right? So the younger ones would not dare to speak their mind freely, like you mentioned, because of เกรงใจ and because they ก็ให้เกียรติผู้ใหญ่ right? So I think that is the main point. You know, to change that, I think it's not something that could be done in a couple of days or years. It takes a revolutionary change in the entire mindset, culture, SME, and whatnot. Yeah. Even I had the encounters, the opportunity to meet some of the MNC VPs here. It's still run like a family business, right? Even though they are listed in the Thai exchange, but you can still see semblance of, you know, that kind of family-run culture, Yep. right? But I think the younger generations Thais who are schooled overseas, you know, especially in the Ivy Leagues, in Harvard and whatnot, they are beginning to be very forthcoming. You know, that is where you see a lot of new politicians. They're just like 20-ish or 30-ish max. You know, they are able to communicate their thoughts in the parliament, you know, without being the typical shy Thai, right? So I think that there's a slight change, but for that to happen, it needs a major overhaul for most of the Thai to start getting that exposure during their education journey, you know, to experience that kind of, you know, environment. So I give an example. You know, when I was working in Barclays, I was seconded to London for 2 years. So in a meeting, the bosses then, the MDs, before we start the meeting, they will just make it very clear. Say, hey, we have a problem now, right? So I want the best idea, the best man wins, regardless of ranks. So the Americans, they would, you know, or even the Brits, they have the notion that on the discussion table, the best idea wins. Correct. I can be a admin staff, I can be a, you know, analyst, you know, or I could be a forex trader. It doesn't matter, right? But if I have a good idea, I can speak my mind, and they can trash it out at the meeting table, scream at each other, you know, pull each other's hair. But after the meeting, things goes back to normal. You know, so that's the culture, and that's how I've been schooled and brought up, and I see that, you know, it ends there and there. But I think for Thais, if I were to take it up with the bosses, I think I'll get blacklisted, number one. You know, and number two, I think I won't have a chance at promotion
thereafter, right? So I think there's a bit of a conflict there. It needs a major overhaul of the entire way the mentality is. So it's not an easy task, I must say. Yeah. So And thank you, Doctor. understand. Yeah. But I will just give you my point of view on that one. Actually, that word krengchai, that revolves around only one other word. But that word is silent. And that word is called trust. How do you make them trust you? So I have done a simple policy in my office. I never close my door. Nothing. Door is always open. Anybody can walk in, even the maid can walk in, no issue. And anybody have anything, they can talk to me directly. They don't have to talk to any via media to talk to me. And it works. Initially they will hesitate for some time. Then they see one start walking, then other will follow. Then other will follow. Then they will ask, can I talk? Yes. So once we break this barrier of that trust, what they are lacking, then the flow will happen automatically. Then the krengchai element will go out, because since childhood, if you are a girl, your mother or your grandparents will teach you, hey, cannot ask too much question. Listen, don't ask. So that's where the krengchai starts. So it's inbuilt into the hierarchical society. So we have to understand that part and gradually build them up. We cannot change everything around us. Tradition and culture is given. So we need to know how to adapt. And we human beings are very good at adapting. So just go back to the basic. Adapt and create trust. Once that is there, everything will change. That's my opinion, and that's I have been working with, and I think it's working very well. May I like me? Nang. This one he have been study in Singapore, then he want to share something. Okay? First person point of view. Okay, just probably it's not a question. Just want to share some. Sure. Yeah. So, okay, we were talking about the culture, the working culture. Let me share about my experience studying in Singapore, comparing, with studying in Thailand. Okay. So, in Thailand, when we were studying, actually, I don't feel any pressure. Okay, studying because I don't care, whether I pass or fail. But when I went to Singapore, to study, there is this environment, that pressure me, to do well, because it's not only me in the class, but everyone, in the school, they have this pressure coming from, the government, the teachers, or even the family, pushing the students to work very hard and to participate in the class, So Singaporeans tend to have a very a participating, behavior. Unlike Thai people, they are very shy and things like that. So what I'm telling you is that when you want to have this type of culture, it really starts from the education, maybe, not which country you were born, but education system, that is rooted from the childhood. That's what I'm trying to share to you. Yeah, thank you. Completely agree. I can only describe this in 2 sentences. In Thailand,
people live every day. Where I come from, in India, people survive every day. Hope you understand it. Because we are 1.4 billion people. You have to survive every day. Because there is limited resources, limited positions. Unless you are the best of the best, you cannot get there. But in Thailand, it doesn't matter. Sabai, you are okay, you every day live. But you don't struggle every day to survive. So, that's the difference. Thank you. Sorry, maybe I have two questions. Sure. As I have never been studying in Singapore, as my bro start there. But for my question is, because you've been here over 30 years. Yes. So the first question is about, since that's the first day that you've been here until now today. So what is the big change in terms of the culture, Thai culture? Even you mentioned Greng Jai, keep smiling, keep silent, Because I ask this question because in my perspective, when I was young, exactly, very embarrassed, shy, sit at front, Now today I'm still behind. and even if I look back at that time, compare with today, when I looking at the new generation, it's changed, So what is your perspective on this? This is the first question. The second is about if see about the global. I'm sorry, maybe only the Southeast Asia compared with the neighbor country, especially in Vietnam. For the Thai culture ourselves, compare with them. So is the strength or weakness, for the Thai culture compared with the Vietnam to the investor, to the foreigner to invest the money or even develop something in Vietnam? Because on the news, Vietnam in back decade years is very sexy in some people view. So from now today in future, what does it look like? Okay. I will answer your first questions like this. As during my presentation I mentioned this, the distance in the world has shortened. The speed has increased. And information is enormous. So the impact of the less distance, higher speed, higher storage is leading higher informed society. As your friend next to you mentioned, the thinking process of human being is based on the environment. So when more information, more faster way is available, the brain is processing it and your outlook towards things is changing. So it will reflect in your behavior, in your culture and in your attitude. So that's the change what I can see clearly since 1996 to today. And this will continue. But we should not be afraid of this change. What we should be doing, how to channel this energy in a positive way. Because if this energy is not channeled in a positive way, it can be destructive energy. Rebel without cause. It can destroy, but it cannot construct.
That leads to your second question, Vietnam. Vietnam, if you compare to 1996-98 to today, their level of education, their level of thinking, and the power exhausted by the government was enormous. But once they try to open up, seeing the growth in China, and they have to adapt to that growth, they start to restructure themselves politically, socially, and industrialization and education wise. And you are seeing, if you remember, I that time tried to check in Chulalongkorn for some courses. Around 5 to 8 people enroll for the study in Chulalongkorn, and their English speaking capability was very, very low. But today you go to Vietnam, they speak fluent English, and the growth they have undertaken and the industry they have developed is enormous. Today also they are ahead of Thailand already in couple of fields. So this is how you shape the nation, or how you shape the energy or the knowledge they are having in a constructive way. But if you not check and balance it, it will destroy. So hope I answered your question. Thank you so much. Thank you. Good afternoon, sir. I would like to share you with my experience with the Thai society since I was born in Thailand and grown up and live here. There are two things that I still lingering in my mind, that no matter what, no matter what, how right you are to offer the way to solve a problem, but if you make the boss or someone who's higher above losing face, that will cause your futures severely in many ways. And the other thing that I experience, and even now, is in Thailand, it doesn't matter what you know, it matters who you know. Especially any organization that involve with the government or have something related to government, when they are looking for the top position of the organizations, they always have someone that they wanted to put it there, but they go through process that to make it legitimate and look good governance by asking someone to like apply for that position and to be competed, but somehow they always have someone in advance before they really make a conclusion. And I don't think that is a thing that will make this society compete with other countries, especially those countries around us. In about 30 years ago, I have seen Vietnam after the war. They are kind of like war-torn country, but now they are progress ahead of us in every direction, in every way, human resource, work ethics, so on and so forth. So I would like to ask your opinion to share us or to guide us. How can we surpass these problems, sir? Okay. Thank you very much, sir. So to your first question, as I heard during the discussion earlier, in Thailand, even if it is a public limited company, it is a big company, mostly it is family oriented. You see, the family orientation is there in Southeast Asia or entire Asia for a very long period of time.
In India, still we have the Hindu undivided family culture. That means 5-6 generations they do business together. The business never goes out from the family. It's always there. So, if you really look at this family business, what is the concept they are following? Actually, the concept they are following is nothing but loyalty. They think as long as the family is together, loyalty is always there. Whether my family member is good in accounting or not, my family member should be the CFO. So I get the complete loyalty. Whether he knows or doesn't know doesn't matter. Keeping him there, I get his loyalty. But if we look at today's atmosphere or business environment, wherever we go, you don't need that loyalty anymore because you have system already surpassed the loyalty. I give you one example in India. There is two conglomerate competing to each other and surviving. One is the Tatas, one is the Birlas. Ambani come later on. He is very smart, but he know how to manipulate. Like your next question, you ask me, whom do you know? So if you look at Tata and Birla, everything is loyalty. If you are not within the circle, you are not there. Tata, completely system managed. No chance of whom you know, whom you don't know. If you are an achiever, you can go to the top. No question asked. So if we get into this adaptability with proper system control and proper system management, then there is no way you can make somebody lose face or make somebody feel bad. Because feeling is something which is a perception. It is not a fact. But fact is always a fact. So once we get into the system implementation and take advantage of the system, this problem can be eradicated. That's my view. Now come to the second part. Yes, still my boss. I used to work with him and I still work with him. He always say, Majhi, if you have money, you can buy anything. You can even buy the nuclear bomb. But in Thailand, if you have to survive, it is not the know-how, know who works. So I said, okay, know who works, fine. But know who, if we see behind that know who, it is the process knowledge you can develop being there. And once you able to understand the process knowledge, not the technology itself, then you will be successful. I can give you a Rolls Royce. What you will do with it? You will drive as a taxi or you will drive as a Rolls Royce. So, process of processing that equipment is in your hand. So if you master the process of process knowledge, nobody can compete with you. They can know the God. Nothing stops you knowing God even, correct? So why you worry? Develop the process knowledge, implement the process knowledge. That's it. You don't need technology. Today, with my colleague, I can tell you, we, as earlier also I mentioned, we are in the waste management process, or technology, or process and the environment, whatever you call it. We are a Thai company. We are the only company in the world who can produce a sustainable fuel from the municipal garbage.
And our fuel, we have published a white paper in Japan that our fuel is equivalent to bituminous coal. So we can produce bituminous coal quality fuel from municipal garbage. It is not through technology, but it is through process knowledge. So there is always a way to establish yourself. ขอบคุณมากนะคะ Thank you very much Mr. Majhi ขอบคุณท่านวิทยากรขอบคุณมากๆวันนี้มาให้ความรู้พวกเราและทุกคนมีประสบการณ์อย่างที่ท่านพูดวันนี้ทุกคนมีประสบการณ์แบบเดียวกันผมก็มีประสบการณ์แบบที่ท่านพูดวันนี้ขอบคุณท่านมากจะได้ไปหาวิธีการแก้ไขใหม่เพราะว่าหลงไปเรื่องคำพูดคำว่าเกรงใจเนี่ยทำให้เราเสียโอกาสทางการค้าเยอะมากคราวนี้วันนี้ท่านพูดฟังแล้วจากนี้ไปจะต้องรู้วิธีแก้ไขละไม่จะเกรงใจเขาจนเกินไปเอาแค่พอดีขอบคุณท่านมากครับที่วันนี้มาให้ความรู้กับพวกเราครับให้เป็นที่ระลึกที่ขอบคุณท่านมากในวันนี้ที่มาให้ความรู้กับพวกเราขอบคุณมากครับเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกับวิทยากรนะคะที่ด้านหน้าค่ะเชิญค่ะเป็นที่ระลึกค่ะ